Croeso chi yma i Myfyrdod byr arall, y bedwaredd yn cyfres ni dros gyfnod yr Adfent. Rwan un o'r ffenomenau wedi dod yn gyffredin yn y dyddiau ni ydy gweld pobl yn ffoi o'r wlad lle cawson nhw eu geni a'i magu i geisio lloches mewn gwlad arall. Un peth ydy dewis mynd achos bod chi wedi cael cyfle am swydd well, fel llawer sy'n dod i seremoni'r Cymru alltud yn yr Eisteddfod. Maen nhw wedi gallu creu bywyd braf mewn gwlad wahanol, ond yn gallu dod yn ôl adre, ar ymweliad neu falle dod yn ôl i fyw, pryd bynnag fydden nhw yn ei ddymuno. Ond peth gwahanol ydy cael eich gorfodi ffoi oherwydd amgylchiadau. Mae wedi mynd yn rhy beryglus oherwydd rhyfel neu newyn a bywyd wedi mynd yn annioddefol. A da ni wedi gweld lluniau o ffoaduriad, lluniau torcalonis o'r ffoaduriad ar y teledu, a chlywed am rai'n ceisio croesi môr y canoldir a sianel Lloegr mwyn dod o hyd i fywyd gwell. Mae yna rai sydd yn cael ei gyrru allan gan yr awdurdodau. Maen nhw'n cael eu halltudio a'i rhybuddio na chan nhw byth ddod yn ôl. Dyna beth ofnadwy ynde. Da ni wedi bod yn meddwl am benodau cyntaf Genesis dros y deudydd diwethaf. Ddo i fe welson ni i'r drasiedi fawr wrth i Adda ac Efa gamu allan o lwybr i fuddod a dewis gwrando ar y sarff a'i chelwydd. Rwan un o ganlyniadau gweithred oedd cael ei halltudio i gyrru allan o Eden. Anfonodd yr arglwydd Dduw ef allan o ardd Eden i drin y tir y cymerwyd efo honno. Gyrrodd y dyn allan a gosododd gerwbiaid i'r dwyrain o ardd Eden a chleddyf fflamllyd yn chwirlio i warchod y ffordd at bren y bywyd. Be'n union mae hyn yn ei olygu? Wel, yn gyntaf oedd o'n golygu colli baradwys. Yn lle'r ardd berffaith, lle roedd y tir yn ffrwythlon ar gwaith o'i drin yn bleser, da ni'n clywed fod y tir yn mynd i ddwyn draen ac ysgall, melltigedig yw'r ddeiar o achos. Dyma fyd lle bydde bywyd yn frwydr, yn byd ni yn te. Ond yn ail, mi oedd alltudiaeth yn golygu colli cwmni Duw. Dyna medden nhw ydy un o'r pethau mwyaf poenus am alltudio, colli cwmni rhaid eich chi yn ei caru nhw. A doedd dim perthynas well wedi bod na'r hyn oedd rhwng yn rhieni cyntaf a Duw ei hun. Roedden nhw yn profi gymdeithas wrth iddo ddod i rodio yn yr ardd gyda nhw. Wan, oedd Duw yn bod yn gas neu ddialgar felly wrth i halltudio. Yn deud fel petai, wel os nad ych chi am chwarae nôl fy rheolau i, yna tydw i ddim am fod yn ffrindiau efo chi ddim mwy. Neu tybed os na rhywbeth arall y tu ôl i'r gyrru yma allan o ardd Eden. Da ni cael rhyw gipolwg ar yr hyn oedd yn meddwl Duw yn y geiriau yma. Dywedodd yr arglwydd Dduw, edrychwch y mae'r dyn fel un ohonom ni yn gwybod da drwg. Yn awr, rhaid iddo beidio ag estyn i law a chymryd hefyd o bren y bywyd a bwyta a byw hyd byth. Mi oedd yna goeden arall yn yr ardd. Coeden oedd yn golygu y byddai unrhyw un fyddai'n bwyta o'i ffrwyth yn byw hyd byth. A doedd Duw ddim am i Adda ac Efa fyw hyd byth fel rhai wedi eu condemnio, fel pechaduriad na fedre nhw gael ei newid a phrofi maddeuant a chymod a gras Duw ei hun. Wrth gael ei gyrru allan o Eden, oedden nhw'n cael ei gyrru yn sŵn yr addewid am had oedd yn mynd i ysugo pen y sarff. Mi roddodd Duw hiraeth yn eu calonau nhw am baradwys, hiraeth sy'n parhau yn calonau ni oherwydd da ni yn gwybod nad ydy'r byd ddim fel y gydyle fod. Ond fe roddodd hiraeth arall yn eu calonau. Roddodd dragwyddoldeb yng nghalonau pobl medde llyfr y pregethwr. Trigaredd yrodd yn rhieni cyntaf i fod yn alltudion, fel y bydden nhw'n ceisio cymod ar Duw sy'n ymddangos mor bell a dieithr ar adegau. Yng ngeiriau enwog Austin Sant, fe'n creaist dy fwyn dy hun o arglwydd, ac mae'n calonau oll yn aniddig nes y cant orffwys yno ti. Mae Duw yn y ddieithr
mwyn i ni i geisio. A dyna sy'n gwneud i ni feddwl am y Nadolig oherwydd un o'r enwau roddwyd i'r baban anwyd ym Methlehem ydy Emmanuel, Duw gyda ni. Nid y Duw dieithr, ond un wynebodd yn halltudiaeth drosom ni. Dyma'r had gafodd ei addo, dyma'r cymodwr mawr, dyma'r un i ennill paradwys yn ôl i ni. Ac wrth i ni baratoi ar gyfer dathlu y geni, da ni cael cyfle i ystyried cyflwr yn calonnau, a deffro'r hiraeth hwnnw am adfer y berthynas gyda'n tad o'r nef. Y tad sydd ddim am i ni barhau dan gondemniad yn alltudiaeth. Gadwch i ni weddio. Arglwydd weithiau da ni ddim yn deall pan fod bywyd mor anodd. Ond yn problemau, yn yr adegau hynny pryd da ni yn teimlo dy fod ti yn bell, rwy ti o ddiwn tad, a mynd ni ymdeimlo ar hiraeth yn calonnau amdana ti dy hun. O, arglwydd yn Duw, gad i ni fod yn anfodlon nes yn bod ni wedi profi y cymod sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist, a bod ni'n cael gwybod am y cariad sydd yn dy galon di tuag ato ni. Amen. Wel, dewch yn ôl fory, a mi gewn ni barhau i feddwl am yr holl hanes yma.